ustedes un cordial saludo. El día de hoy vamos a realizar una actividad que les va a encantar. Le vamos a realizar un cubo de animales. Los materiales que vamos a utilizar para realizar el cubo es un cartón, ya sea pequeño o grande que ustedes tengan para realizar. También necesitamos, si es que usted tiene una silicona líquida o si no una goma, cualquiera de las dos le va a ayudar para realizar la actividad. También necesitamos de una tijera, no se olviden. También para forrarle necesitamos una hoja de papel bond, también lo que es un pliego de papel bond, también le puede ayudar cualquiera de las dos que usted tenga en casa. También lo importante es los animales, las imágenes, como aquí tenemos el chancho, la oveja, el pato, el perro, el pollito y por último la vaca. Estas imágenes van a estar al último del video en un link para que ustedes puedan imprimir. También ustedes pueden utilizar otros animales para que le ayude así a los niños a pronunciar diferentes sonidos de animales. Bueno, ya tenemos los materiales listos. Ahora lo que vamos a hacer con el cartón, vamos a utilizar para forrar. Yo voy a utilizar lo que es la hoja de papel bond. Le vamos a pegarle así para que no se vea el cartón. Después le vamos a pegar lo que es la imagen de los animales y así usted va a realizar con todos los animales. Y está listo el material. Aquí está el cubo de los animales, listo con todos los animales que vimos. Esa actividad que realizamos, el material le va a ayudar a lo que es el lenguaje al niño y a pronunciar poco a poco así los sonidos y vaya aprendiendo de cada uno. Bueno, le voy a explicar cómo consiste lo que usted va a realizar con su niño en casa. Le voy a llamar a mi ayudante para que me ayude y así usted tenga noción de lo que va a realizar en su casa con su niño. Ya. Hola, ¿cómo estás? Hola, bien. Muy bien. El día de hoy vamos a aprender lo que es los sonidos de los animales. Ya. Yo voy a hacer primero y después vas a hacer tú. Tú vas a mirar lo que yo voy a realizar. Ya. Vamos a lanzar lo que es el dado y vamos a ver qué animal nos va a salir. Aquí nos salió un pato. El sonido del pato es cuac, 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 cuac. Ya. Ahora, ¿me hice entender? Sí. Ahora ya. Tú lo vas a realizar para mí. Vamos a lanzar. Muy bien. A ver qué animal nos salió. La vaca. ¿Cómo hace la vaca? A ver, vamos de esos ánimos. Vamos para arriba, vamos más fuerte. A ver, lance más fuerte el dado. ¡Wow! Nos salió un pollito. A ver, ¿cómo hace el pollito? Pío, pío, pío. Muy bien. Ahora vamos otra vez, nos faltan más animalitos por descubrir. ¡Wow! Nos salió un perrito. El perrito tenemos en casa. ¿Usted tiene un perrito en casa? Sí. Ah, muy bien. ¿Cómo lo hace el perrito? Wow, wow, wow. Muy bien. También cuida la casa, ¿no es cierto? Vamos a ver otro animalito. Nos falta otro animalito más por descubrir. Nos salió un chanchito. ¿Cómo hace el chanchito? Oin, oin. Muy bien. Vamos otro que nos falta, otro animal. Ya. Nos salió una ovejita. ¿Cómo hace la ovejita? Cuac, cuac. Ya vimos el sonido del patito. Ahora nos salió una oveja. La oveja hace me. ¿Cómo hace la oveja? Me. Muy bien. Así como lo realizamos, usted va a realizar en casa con su niño. Muchas gracias.